Olainining'oni lai le Mtazame Kristo, kitii taata enewueji Entarara, ewueji neji Enkorropil, enkanisa naji Enkorropil tenewueji Entarara. Kitii kiboitare osinka obo le Nkai, olaranyani loosinkolioitin le Injili. Naa maape taata oi piilo ainining ajo keji ng'ae ninye naa kaji epukunye naa kanyoo duo eesita tiatua Kristo Yesu. Kulo lorikan. Karibu tuko. Ashe pii. Karibu oleng. Ashe naleng. Kitii taata ene, kitii atua enkaji e Mtazame Kristo, kigira ayieu nikiyiolou naa ajo keyiolou ng'ae toi. Kekijaa iyie enkarna ino? Ala ajito enkarna ainei Musa. Musa. Ata Jeusi anyor Olaitoriani. Amen. Amen. Nara olaranyani sii. Olaranyani. Ara olaranyani lilo sinkolio le Injili. Ndio. Agira alo aranyaki Enkai. Ira itajeuo ninyor Yesu. Atajeuo pii. Kanu dii itajeuo? Atajeuo apa mwaka 2018. 2018. Inakata kintera ajeu. Kake eitu sii kirany kitajeutua ake. Naa ilarin aja taata iata piijeu? Ajo kanaa keimiet inji. Kanaa kaalo imiet, ina ake tukul aata. Naa kanu intera aranyisho? Aiterua aranyisho mwaka 2020. 2020. Inyi intera aranyisho. Naa kanyoo sa nikinchoo taranyisho tiatua enkirukoto ino? Ategira apa aton nanu, neeku agira ainining ilaranyak najo kesidai taa ena bae. Neeku arany osinkolio agira aisis Enkai ajo Enkai, ashe kintabawua enewueji. Neeku ore ilo sinkolio, aisiaja oleng. Amu Enkai egira ajoki ashe kintabawua amu meeta eng'eno ai paatabawua. Tengolon enye paatabawua. Nenarikino naranyaki Enkai ajoki ashe. Kamaa apa iyie piinter aranyisho, idamu ajo kalo sinkolio intera apa arany? Ore apa osinkolio laitera arany, osinkolio lojo ainoto esarunoto. Taapaki duo oshi kanu. Ore ainoto esarunoto Yesu enkerai Enkai. Ore ilo sinkolio, paataranya nejia, ore ake paalo paajeu, natum enkibelekenyata, naiter aranyaki Enkai ajoki, ainoto esarunoto. Naliki pooking'ae ajo ainoto esarunoto, amu ore apa orkuak latii, natung'uayie. Ore paatum enkibelekenyata naitoki alo ajoki sininche, ainoto naa esarunoto. Ematasaru pooking'ae amu, Yesu ake. Metaa ijo iyie taata ore tiatua enkirukoto ino nitegelua eranyare. Ategelua eranyare pii. Inyi itadua ajo inye sidai tukul. Pii. Niruko atolikioi aimaa eranyare. Airuko atolikioi eimu eranyare. Kanyoo ijokito iltung'anak loining'ito isinkolioitin linonok? Ala ajokito karibuni oleng atua ena channel e Mtazame Kristo. Tenitumoki ake nisujaki iyiok amu itum ake tiatua YouTube, paa teneeku igira ayieu tisira akeyie Petro Sanyeye, nindim ake anoto iyiok tinewueji. Kigira ajoki intae karibuni oleng atua eranyare, atua Kristo. Ore sii piijing inewueji, itum ake imbaa sidan naa naibalunye engolon Enkai. Amen. Metaa ajoki intae karibuni oleng atua eranyare, karibuni sana. Kamaa iyie torpukunye lino, kamaa pee kai kitoiwuoki tiatua enkirukoto anake eewuo ake duo agelu enkirukoto baada pikiini? Akaewuo ake agelu enkirukoto baada paini. Metaa eitu ejeu intoyie inonok? Aing'or eitu ejeu. Eitu ejeu inakata. Eitu ejeu inakata kake ore taata nji, kitajeutuo. Kitajeutuo pookin. Naa kamaa duo eneyieu intae iltung'anak, nekiyieu oltung'ani duo piilo aranyisho tenkanisa enye ashu tentumo natii, kai kinko enikitum, kai kitumie, kai elotu ejo alo enkanisa naje painepu, kai etii enkanisa inyi, kai kinepunye naa kaji iko piikitum tenemiidim atabau, neyieu duo anaa pikiwoshoki esimu, kai ikunuu inji? Kiindim ake atiaki karibuni ewueji neji Lepurko, enkijiji. Kai ine? Enkijiji e Lepurko Entarara. Kanisa Enkorropil, indim taake anoto iyiok tine. Ore enaake peeku itala iyiok tinewueji pemindimita atabau, indim ake anoto iyiok te mawasiliano osimui, nindim ake aipoto iyiok tine. Oo teranyare inyi, kai iranyishosho ira aja te kanisa inyi? Ake kumok? Kumok oleng. Kumok oleng. Kumok oleng kigira aisis Enkai. Ore duo tempiris Enkai, kitaa ilaranyak kumok oleng. Neetae enkikundini eranyare. Kiata enkikundini eranyare tiatua. Ashe oleng. Ashe oleng naa karibu oleng. Ashe. Ai olong' pikiingil aayiolounoo ake.